Nadumunye likae naisik aata lelo apaitin okuni. Naa too nkejek alo. Wah! Nina nanu. Tiaji toloitoktok mpaka. Toormatapato tu loodo kilani. Nadumunye nalo tenkoitoi nalo naim osero. Naa ore ewueji ade nalo airrag naa ewueji netadoyiorie enkolong. Inkang'itie ning'oru. Inkang'itie ake nanu bora ake ninye mainepu, mainepu enkang ore ina saa etadoyie enkolong bora ake nanu metaa aamutiki ake ninye ata enkang nadolta. Naa mayieu nayiolou ajo keniai. Bora matijing'a airrag paa kenyiki paalo. Nadumunye nalo, nalo naim enkoitoi nalo, nalo nemeeta entoki nikinosa ore enoshi ata enkang naimayie aok enkare etaa duo amut enkure. Nanapita ake enkerai tenkoriong nemeeta entoki naishorita. Ore pee aimaa ena ang ijo kainepua amu ketii ore toi kweli ore iimarita nchidai atiaka naai ake ketii enkito mikosi nemayiolo ening'uaa. Ore ena ang natijing'a aok enkare nejo etii enkiti rripie natii ijo kebore nkituak naa nkiri inositae. Paa ijo keji enchoo ena omoni enkiti kirng'o minosa. Yani ikidolta ake nchidai te pooki wueji. Ore ena enking'asia ake aajokini totona telde oip iyang'iyang'ayu piitumoki ashomo. Woi! Ninositae maata taa irmongo ninositae inkiri nemetii dii kata najo enchoo ena omoni enkiti kirng'o naikaja naonyu peelo. Ehe. Nalo nanu aton toloip nalo aboitare enkiti kerai naibung'ita enkerai e ng'otonye ajo nashomo duo nashomo ng'otonye enkare. Najoki mama nchoo ena kerai ino kuna ale ena kerai metooko metooko amu Enkai tasat. ijo keeta esumash. Enkiti kerai ake natonita toloip. Emalaika ake naimua Enkai. Ee tesipata. Ehe. Najoki amaa mikiarr nini lino? Nejo meeta enejo amu tenelotu tenakata naa kajoki ake ekikuna aja ekeisho enkerai kule. Najoki oo sawa nchoo naa. Naisho tesiote. Ore eokito enaduo kerai kuna ale neok ake duo ometanang'a. Siote nara ake etoijoyie nenang'u. Woi enkerai. Nenang'u tenkaraki ake duo aawa duo ajo nanu ahomo duo tosero ometaa kejo adung' enkerai tau. Mary Supet Show, inspiring lives. Oh yes, olaing'urani le Mary Supet Show, supa oleng. Agira aitoomon enkolong e taata, iyiolo ajo kasupat Yeso, naa ina pee atii ene wueji. Atii ake oshiake kayaki kayaki iltung'anak oota intokitin naimaitie piiyiolou ajo meeta entoki nemidimayu te Enkai. Ore Enkai naa kedumu oltung'ani otii abori nepik shumata. Metaa ata siye labda iyata entoki nigira aimaa ning'ito ajo itii abori, ayieu naliki ajoki labda unapitia ashu igira aimaa intokitin nigira aimaa tenkaraki entoki naji process yani kigira Enkai aimarie nena piilotu aaku oltung'ani le maana baadaye. Neeku agira aitoomon katukul atua ena rishata e Mary Supet Show nagira ake aomon ajoki nchooki support ino. Naa ore support naa pee isubscribe tine wueji tiabori ronya subscribe tine wueji naa kayiolo ajo kilo Enkai amayian. Ore kipoito dukuya ore taata tenkolong e taata kiata esinki Enkai namayiana natamayiana osesen le Kristo etamayiana olosho le maa etamayiana iltung'anak kumok oleng' neton egira alo dukuya egira amayian esinki Enkai naji Charity Naneu. Ebaiki nining'ito oshiake Charity Naneu kake keeta imbaa naimayie nishoo Enkai shakenisho. Nayieu ake naitoomon pee kitum airoroki kigira aapuo dukuya. Mesia Enkai maam. Amen oleng. Karibu oleng. Ashe. Ehe, roroki olaing'urani le Mary Supet Show. Airoroki intae pookin tenkarna e Yesu, ejito ake kitii enewueji embung'a ena kerai enkaina amu oltung'ani onyokita nemikintoki oshi aibooki irkulala lang oonyokita enkop, ore ake pee kidol oltung'ani onyokita nikinyok siyiok aibung' enkaina milepu amu tenilepu naa iyiok pookin ake naileputua. Neeku kaomon enkaji e maa emaibung'ata nkaik mikintoki oshi aibaro, maibung'ata nkaik amu inakata kenya siyiok kipuo dukuya. Najo ashe oleng' karibuni. Wow, karibu oleng erishata e Mary Supet Show. Ashe. Nagira ninye ajo ashe itonyorrayie alotu enewueji alimu shakenisho ino. Ashe. Maya ake duo anaa ni kawaida. Yeah. But nashukuru sana. Kimayian Enkai oleng. Ashe. Karibu oleng toliki iyiook ajo keng'ae dii ena naji Charity kigira aapuo dukuya. Ore Charity Naneu naa esinka olaitoriani. Amen. Esinka Enkai amu itaa naa Enkai emasaai enye. Amen. Neeku ore Charity naa esinka Enkai naitaa Enkai emasaai enye tolosho ake ninye lormaasai naa kairukito Enkai ajo kaaku ake sii emayianata tooloshon pookin. Amen. Amu ina enkidetidet ai. Naa ata duo tenang'uarrita naa kairukito Enkai ajo kaitabaya. Amen. Amu ore enaitung'ua naa kelakua enayaita. Amu ore taa nena pookin apa naimunye nadolta ajo ore sinche nena kidetidetat ainei naa kairukito ake ajo kebaya. Amen. Neeku ore nanu naa ara nanu einoti entito oolodokilani. Ehe, ira entito enkop ang? Ee pae. Ntoo iyiook nkodokilani taata natii. Ai baasi taa etisidana taa ina. Natii enkipindi. Ee pae. Neeku aing'uaa nanu ilodokilani teinoto. Ehe. Mayiolo taa tenaa kelimuni mpaka orgilata mpaka ormarei. Toliki. Ara nanu entito olorkipoti. Ehe. Entito enkaji nanyokie iltung'anak ooji iloodokisho. Oh yes, aa ninche laayamita. Aha taake kake etiu enkerai neeku nejia taa etiu Charity naayamitai naa toormatapato natajeuwua airuko Yesu. Amen. Isaai oleng. Wow, ore tenkaraki erishata kayieu ake duo nikipuo direct toliki iyiook ajo kaji apa etiu background ashu maisha ino igira abulu ee kaji apa ikununo maisha igira abulu? Ore maisha ai nanu agira abulu naa kegol apa oleng. Kake aewuo aisho Enkai enashe amu etejo kejo bibilia ore oltung'ani peeku sahabu naa mpaka neng'asi aimunye enkima. Neeku ore sinanu ina kima naimua naa kagira ashipakino tenakata. Igira tenakata ashipakino? Kagira ashipakino amu tenemutu apa eitu aimu nenen ebaiki nenakata matiu inji tenakata. Oh my God. Kake ashe Enkai naimunye apa nena amu kaagira apa aiteng'en imbaa kumok tenkishui. Wow. Paalotu aaku sinanu enetipat. Naa ore ake paadumu nemaarikino enaitaunye. Amen. Neeku ore ninye nanu kegol apa maisha ai nanu tenkata e kitisho. Ore apa nanu abulu nikira apa nkera uni ake ninye naanoto apa papa likijo papa tenakata iyiook. Kira apa nkera uni mikiino. Enoto ake entasat eeta iyiook. Ore naa peetum ele tasat inkera ena tomononi eeta iyiook nelotu naa agolu amu ijo mayiolo taa enaa Kenkai mayiolo ake ajo kai eimua enyamali amu ijo eewuo taata ele tasat aaku ijo kaiba nanu taata Iyie. Nanu openy. Iyie Charity. Nanu Charity. Nikira taa doi oshi are amu kira mao. Ee kayiolo emao ino Sophie. Nemeeta entoki nimiyiolo ai. Iyiolo taa ake tenakata siinye ina ushuhuda. Mayiolo. Ajoki. Neeku kira doi mao. Kira doi mao. Nikiata Enkai nikisujita botor. Nikinyia naa apa ele tasat neeku ijo kaiba nanu. Iyie. Nanu iba. Yaani ore apake olakira lino niterua ake. Iterua apake ninye tekitisho ai. Niteru ake irmang'ati aadolu paa kaiteru ang'as ajoki mbooki enkop. Oh my God. Paa kamaa naa imbaa Enkai kibooroyu? Mibooroyu. Etejo apake irmaasai mibooyo ina Enkai tentakule naa nejia ake etiu. Ore naa peeku ina Neisum apa ele tasat ena maoi ai naapal nanu. Ore naa ore naa egira enda ninye aisuma naa enapa kiti kisuma duo nijo meetae siininye, ore ninye enkerai etii mpaka nkilasini isiet ijo duake melio ake enaa kisume. Ore naa nanu naayai naa nanu nkang'itie mashomo airritisho. Kumbe ore ena kirritare natii kumbe mpapa ninye elakitae ninche minosie ninche enkurma. Iyie nalo airritisho? Nanu nairritisho Oi Enkai. pee enyae enkurma tiang. Kai, nimiyieu Ajoki. nikipiki sukuul? Maamaa nanu nemeyieu, akayieu duo ore ninye ompaka tenakata keya oshiake naputunye najo alo taata ake sukuul ata ara entasat. Kake naitoki ake ajo kamaa taata amu nanu kagira naa sii aasaki inkera, alo taata ade aisuma tenaa kaasu. Neeku taa neeku naa ore enkishui ai duo apa agira nanu abulu ara kiti naa kalo airritisho toonkang'itie kaayai inkang'itie mashomo airritisho airrita labda ntare arashu entoki ake ninye nataa kaidim airrita amu akara naa dii kinyi peelaki ninche ormarei lang minosa endaa. Oh my God. Ore naa taata peelotu aaku ina. Nabikibik akeyie ilarin oikash. Neeku itu nanu abulu toltiren le yieyioo ara kiti, atubulua toltiren le kulie kituak. Kake amaa naa nkitok amu iyiolo oshiake iyie enanyor Enkai. Neeku taa taata ore sinye ena kitok natii enkang duo agira airritisho, neeku kalo tenalo ade ena shoo naa mpaka paalo nalo ashoru irkeek, ore paabau nayierisho, ore paabau naisuj intokiting, naa lazima paidip nena tokiting pookin paitoki alo asuj enaduo shoo. Nikintaas nena tokitin pookin? Naitaas nena pookin, neeta taa intoyie botorok. Paa iyie ake ejokini metaasa? Nanu naake amu kang'ae naa naang'or nanu? Meeta. Neeku nemayiolo sinanu atang'oro keon amu ara kiti. Nias. Naas amu kanyoo naas naa kara enkerai. Neendelea taa ina maisha aikunari nejia. Omaeu entasat aaku ijo isika iyiok amu ajo idialo oloitokitok apa ing'ua entasat. Neng'as apa aisik iyiok alo aing'oru enkang' enye. Amu ajo eewuo eewuo minosayu kulo omon enterit iyie ajoki kegol. Ore sinye yieyioo mayiolo apa enkop naing'ua. Ore naa peeku mikiyiolo enkop naing'ua nelotu naa apa enkata omeeu taata omaitau taata apa tina ang' arik kejo apa sinye alo aing'oru ormarei lenye. Ore naa peeku ina nesujuni naa iyiook. Nesujuni intae. Nesujuni iyiook. Netumi ninche iyiook toloitokitok. Ore naake peetumi iyiook nikishukunye. Ore naa peerikuni iyiook ore pee kibau Nairobi ajito nanu keyieu ake Nairobi? Nairobi erikitoi iyiook loompapa. Ore naa pee kibau Nairobi mikiyiolo naa iyiook toki amu kira nkera kutitik nimikitii sii oshi ntaoni metaa ijo duo kira wajuaji mikira amu mikitii oshiake ntaoni. Miyiololo amaa naa nkera naing'ua amaa naa nkera loodo kilani tidie naa shoo oshiake etii enkop nadoyio etii enkop naa shoo oshiake etii metaa mejo ninye kamjuaji kidogo. Ore naa pee kibau Nairobi eton apa aa Ole Kores otii nkishu. Aijo iyiolo Ole Kores Kayiolo. amu olenkop ang ake. Ayiolo orkansolai. Orkansolai. Ore naa eton etii nkishu inakata netumo naa loompapa amu ilchoreta naa apa duo ninche apa ooraki kura ntokitin naijo nena. Hoo naa kaewuo ake ayiolou ina atubulua amu mayiolo duo apa nanu ajo ina relationship etiiki. Ore naa peeku ina ajo nirori tenkoitoi Ore itu itabari iyiook ang naayai nanu mashomo aitoki aaku maid entomononi ole Kores. Irorie duo Iroroki duo nidip ilomon. Ore naa amu mekure atii idia siai naitoki naa papa aishooyo taata mashomo aaku maid ole Kores. Enkerai kinyi. Ipae kake medoltae naa ina amu ore oshi oltung'ani likimba nemedol dii kata naa igira aiumia. Kedol ake enaa kawaida. Kedol ake enaa Ashu kawaida. ekinarikino pee ilo. Exactly amu mitame megira taata aitame Oh ina. my God. Naa menasuj naake nalo, ore naake paalo nelo naa agolu amu mayiolo naa nanu town Nairobi. Neeku taa taata kanyamal akeyie. Nemayiolo sii eyiarare duo e Nairobi. Mayiolo nanu amu Eshomo apa ajo noo kiteke oshiake eyier tenkop ang neeku taata Paa ekijokini teyierisho tenkaji. Paa kapuoi aajoki teyierisho. Ajo neeku bahati nedol ake ninye ena tasat ajo ijo mayiolo ateyierisho neeku at least ninye ake nayierisho nelo naing'orr nanu enkerai kikao enye apa. Neeku taa nelotu aaku ijo ake atayiewua naisik te Nairobi. Aisik? Ee atayiewua naisik amu etaasate etaase embae nabo nemanyorr apa. Atang'asa aaku atiakaki nchemusha ntokitokie enkare toloitokio oitadoikini atua enkare. Ee heater. Najo naa ee kenejia eji? Najo naa taata nanu aitadoiki. Tenaa oloshi loitadoikini enkare. Ilo taa oitadoikini enkare onyor taata wana saluni aichemushayie enkare. Najo naa nanu aitadoiki kayiolo naa nanu ajo neitu aitabaya enkare ewueji oshi nitabari. Ai basi nenya entoki enkima. Amaa Enkai ninye ake niking'ura? Enkai ake naing'ura iyiook amu enaata ake ketumuta apake iyiook ina kima. Hai! Nenya entoki enkima neeku nkuk basi paa kerasaki taata aaku etaa kejo enajo pee ilipuka. Neeku bahati nesiokini nedoli naa eton eitu ilipuka. Najo naning taa taata eimakini ake aajo hoo anaata duo kitapejote anaata kinkaja nairut naa amu kara naa taa enkerai nairut naa najo kumbe ekenya oshi olorere enkima te Nairobi akaisik naa nanu alo. Nalotu apejoo iltung'anak. Nalotu apejoo olorere. Nalo likae kekun naitoki naa naiboki. Nairorieki naiboki. Naitoki aas makosa nabo nataasa amu kara naatake enkerai. Nalo likae unore agira agiligil inkilani enkerai torbene nainepu iropiyiani kumok. Iropiyiani ole Kores. Iropiyiani ole Kores kake nkumok toi. Kake ayiolo nanu ajo nyoo eesitae naibung ake ji naibung ake naitaduaki entasat. Najoki noona mpisai natii ene wueji. Nejo katiai intayio najoki tele bene tiabori. Nejo rragie akeyie amu ebaiki naa lemenye fulani. Nairragie kuna pisai hoo naa emadai oo nkera. Ore naa peelo enkolong nabo najo nanu enaa ketorikine ele orere kuna pisai. Ekajo apa erikino iltung'anak Tingirai taa enanyor Enkai. Nadumu naake nanu kuna pisai napik taata embene e oriong orbene. Naa kajo taa ore pee peeku kaloito amu kayieu naa taake nalo nadumu kuna ropiyiani aya. Aya. Ipaae. Ijo apa piilo openy meeta oltung'ani likirik? Ee nemayiolo ninye enaim ajo Enkai ake naishoo ina makosa metaasayu paa ayaita esidai amu amaa naa kaimin naake Nairobi kayiolo naa nanu enaim. Nadumu naa ore naake peeku naton apeipeno mama kayieu naa nalo naton apeipeno kayieu nanu nalo kayieu nanu nalo. Nijoki entasat? Ee nejia ajoki kayieu nanu nalo enkang' ang' kayieu nanu nalo enkang' ang'. Ajo nelotu naake ajo negoro naake ena tasat nejo tapala maishoo shomo tapala maatorike tesidai. Nejo naa alo aing'oru kuna pisai paarikie. Nejo kai koree napa pisai naatiaka esudoi. Najo ai etii ene najo naa alo aitayu najoki kumbe igira ng'ole ajo piipurroo. Kanyoo naa pintayio tewuei apa natiaka tipika. Amaa enaari? Nikiari? Naaoshi nkibokoni. Ore ake naake paaoshi, ai nainyototo naa ninye entasat arik. Nejo ntoo matoriko ena. Naarikuni ake tesidai. Naarikuni ake tesidai nikiponu 46 enkop ang. Ore naake pee kibaya 46 enkop ang, eitu ake aishori matabai ang. Kanyoo toi? Mayiolo enaa meyieu apa ele tasat naton pi tiang. Yaani mayiolo enaa kemeyieu ake duo naadolta sura ai. Ai! Mayiolo mama yangu. Oo nkulie kera? Etii toi pookin. Paa iyie ake etegeluaki piinap Nanu olola ake loo nkulie? etegeluaki paanap olola loo nkulie amu ajo nanu eeta ake Enkai enayieu nees. Ore naa peeku nejia niro we nkae tasat natii ake ina kop ang 46 teine wueji. Nejoki naa ninye entasat kayieu maid. Nejoki nena naishori naitokini aishooyo ina. Enkerai kinyi. Enkerai kinyi kara tii kinyi meeta entoki nayiolo ataasa kake kagira ailasimakino aas tenkaraki sheria. Naa kamaa kuna pisai tening'amu neya ng'ae? Ninche ooya madol dii ninye nanu. Mikinchori ninye? Ninche ake ooya mayiolo ninye nanu enitaasi. Tenaata ninye enkila naa ebaiki naa ilo tung'ani openy enkang' Likinyiang'aki. lainyiang'aka. Amu keng'amu ake ninche impisai nitumia kake mayiolo tii nanu. Yaani ji mayiolo oshi nanu ajo kaalakitae. Kajo ake nanu kaatiakaki ake shomo siayia iltung'anak. Ore naa pee kipuo enaang' ena tasat negolu naa enaang' nainyiaka alo amu kebore iltung'anak ketii mpaka nkituak naayama orpayiani lenye. Ore enkare nemetii ang', oltoo idumu taata piilo taata enkare. Oo taa nena kilani naaba nejia naisujakini ilo orere oba nejia. O ina yiarare naba nejia nayierakini ilo orere oba nejia. Naa iyie nayiaraki? Nanu ing'oritae paayiaraki amu nanu naa maid enkaji. Najo naa likae nayierr enkurma mayiolo taa ateyiara amu orkiti osililinka eyieri lemayiolo eneba. Najo akurs kilome neeku enkurma najo ekibukoyioki ake amu meeta entoki nainosa amu maidim atukurto amu kaisapuk nara nanu kiti. Ore naa aiteru ina olong bahati eitu aitokini aisho maikuna aja mateyierisho. Kake eton naake egol oleng amu etii naa shida amaa tenidumunye alo enkare tenkoriong naa inooltung'anak ooba nejia. Nilotu aisujakinye nkilani neeku taa taata ilo enkare naa keoki nisujieki nkilani naa tenkoriong emidol ajo egol oleng? Egol. Nemetii dii ninye ang metaa kainyototo aendelea alo. Ore naake paadol ajo egol naisik, naisik nanu openy tina ang. Nadumunye naake nalo, ore aloito tenkoitoi nanang'are loompapa tenkoitoi. Neeku bahati ee neeku bahati ijo ore eton igira aimu naa egol naa ijo lazima piitumore ake mikosi kila saa. Nitumore ake mpapa lino. Itumore ake nchidai kila tewuei pookin niim. Ore naa paalo natumore tenkoitoi, ore naa paatumore tenkoitoi neeku bahati eboitare apa irpayiani waare. Ore pee naajoki kaing'ua kai iloito, najoki kaloito ang' kanyoo maidim esiai ina ang' amu sapuk. Sasa nejo taa taata duo ajo airo tengolon amu tenemutu apa mme kulo payiani aare anataa kaatara ake naashuk. Nejo naa naamitu naa aisho ng'ae kulo payiani pokira aare. Nejokini miar iyie enkerai tang'asa matayiolo nyoo makosa ewuei netii. Naitoki naake adumu naariku, naarikuni mpaka duo enetii ninye ena tasat. Nelotu naa ninye ena tasat aaku enkopit amu etiaka toriko iyie enkerai ino amu midimu esiai enkang' ai. Amu kesapuk esiai. Eisapuk esiai enkang' ai naa enkerai kiti ena midimu. Ore pee kipuo eketabayioki ake inji nkolong'i are ake etotonioki nemuki inaishi pee emurati iyiook paatumokini aishooi. Ajo nanu kateekishe pae taa apa tena ang'. Oh my God. Neeku taa taake ina nemuki inaishi. Nemurati iyiook. Ore kiata ewiki nabo idipaki aatumurat iyiook nikindurru enkop naji Irmatapato. Ore naa pee kindur enkop naji Irmatapato tolameyu apa torrono oitanyamala iloodo kilani. Kira apa nkae barsak oo wikii are. Nindurrudurru? Nikindurru Irmatapato. Ore naake pee kindurru Irmatapato ore nikishu olapa obo ake. Ore pee kishu olapa obo nebarni iyiook. Amu eton naa apa eetae ina siai duo ina kata. Eetae ina kata. Ore naa pee ebarni iyiook, ore naa pee ebarni iyiook neji taa apa kinchooyo ena anashe ai ena maoi ai. Ninye apa egirae aiter aishooyo. Itayioki taa sinye te sukuul aa nkilasini aja ake etabayie. Etii idia shoto oo loodo kilani. Ee nkilasini ong'uan ake etabayie nitayuni te sukuul nemurati iyiook paa ekindur Irmatapato. Nepuoi naa aajo kinchooyo ng'ae ena taata maoi ai amu ninye apa egirae aiter aishooyo. Naa iltung'anak kutitik apa eishoritae ina. Ninche apa oitera aponu aasirisho. Kenyori apake ina penyo. Ijo doi miba apa mama naa piisumama kake miba naa apa. Kainyioo pee edamakita apake ina sukari. Nitokini aisho. Nitokini aisho. Aifikiria aisho oltung'ani kiti. Aisho oltung'ani kiti. Neesa naa mistake ajo eeta apake iltung'anak oogira airorie ena anashe ai. Nejokini emidolta enkang inyi ajo ekeng'ut te shida. Kebore enyamali osina naa iyie naisume penyo ore eninko minyoraa ake mikinchori si kashomo amu kining'ito oshi taata eji etii iltung'anak oong'oroo inkera pee kipuoi aang'oroo nilo aisuma peyie itum siyie ayeu atareto enkaji ino. Neisik ena kerai neisik taa taata etaa keji pee eishoori. Ore naa taata peisik ena kerai neji naa kaa kias ena natii ang ena mushampai natii ang ninye maishoo. Neeku eitu esujareki eitu eitokini asujare amu bahati eshomo ake ena kerai enking'asia duo netumore ilaiguanak pee ekenyu ake. Ore pee ekenyu ake netum ake sukuul ina olong ake. Neyai ake sukuul ina olong ake. Neeku ore ata duo ninye tenegirai asujaa mekure ake ebaiki. Neji kaa naa kias ena mushampai naa natii ang ninye maishooi ninye maishooi. Ore naa paa kaponunui aajoki amu ijo taa kemada oltung'ani tenetii Misiri kweli. Naajokini kerai ai amaa taa amu isika enkanashe ino eminyorraa taata iyie duo naa maishooi iyie. Najoki ee sawa anyorraa ake nanu enchooyioki. Woi! Kanyoo naa taayiolo nemaagirai nanu airorie. Meeta oltung'ani likirorie. Maata nanu oltung'ani laatayie shughuli. Neeku ijito iyie ore ntoo maitodua intoiwuo ainei enkanyit. Eji, ijo enkanyit duo kumbe kaarita nanu kewon. Miyiolo. Kake mayiolo. Ore naa peeku ina, nejo naa naaji naa kimbelekenyaki aisho enapa ang, neeny naa ninye ele orere. Neitoki neji mikiyieu inkiitin enkirikuoi, mekure kiyieu. Nejo mikiyieu. Mekure iyiook kiyieu. Ore naa peeji mekure iyiook kiyieu, nelotu duo apa ele kimaita duo apa laa ninye nanu naishori. Oh my God. Nelotu ornyangusi. Ornyangusi. Naa empeku ormero. Ajoki entito e yioo, Enkai ake nayiolo. Paa kelotu orkuyiaa ai ajo kayieu nanu ayieu nanu enkitok e uni. Amu eeta nkulie aja tayari. Etoning'o ajo kegira. Etoning'o ajo eeta enkerai nagirai aishooyo netanyaita endaa ang apa duo naita entito. Nejo kalotu nanu. Nejo enchooki nanu. Neji basi etaa naa pee kinchooyo ena amu etonyorrayie ninye mikuna aja? Mishoori. Nainyototo alo enkang orkuyiaa ai. Ore naake paishoori ina ang neshuko ninche naapuo ninche aing'ua neshuko aapuo enkop enye. Naing'uikini duo apa shida. Toormatapato. Toormatapato. Neeku eitu ninye ing'as alo ang. Eitu ninye ang'as aitoki, eitu nanu ekidurruaki ake naikata naing'uari nanu tine neshuko ninche naing'uari nanu. Ore apa enindurrakita naa embata ina ang'? Hapana, enkop naji Irmatapato, kindurra too Loodo Kilani aapuo Irmatapato. Etiu tenakata enaa enimpang' tenakop nilo Loodo Kilani. Ajoki nilo naa iyie aing'uaa entito ino aishooyo tine paa ing'uaa. Nemeetae entoki nikinchoorieki, ekijokini ake shomo? Ekijokini ake shomo, kainyoo naa kainyoo enkae nikintaasi? Ajoki entito e yioo, nalo naa enkang' orkuyiaa ai, ore naake paalo enkang' orkuyiaa ai nanyamalu duo aitobiraki. Kainyoo naa nemaata oltung'ani lakwetiki? Katii ake openy, nanu ake openy, aatung'aitie intoiwuo ainei, etushukote eshomoita iloodo kilani etaa nanu ake openy. Naiteru naa anyamalu oleng amu kear apa ele tasat inkituak oleng. Kake mayiolo ake nanu ajo kainyoo ake shida amu ijo taa apa ata ninye tenaa karamat duo apa nanu amu karamat amu maata duo oshi ae kare. Teneeku aitobira oltung'ani naa kaitobir naake. Nemaata duo nanu inyiala amu ainyiala, mayiolo oshi ina. Neeku ata ninye tenaa kaitobirita apa, ijo doi kepuku ake aaku aar ake nanu. Kepuku ake aaku Ijo doi epuku yani ake. ore olakira lino Ee naa ilo akira etigilunore naata kwa muda sana. yani. Ilo akira, ilo akira naari Ninye ake sapuk. enyokitae aar aajo kimbooki enkop mpaka naa Enkai. Amaa naa nikimbayu oltasat laigira aramaa naa iyie enkinyi. Ee naa nanu duo eji entida, nanu duo eji Ame enkinyi. kaning oshi eji ore ntasati kutitik naa ninche ninche duo nkiroreti. Ibelekenye naa apa tine wueji. Amaa naa amu keya naajokini keya nejo teyiara oloshoro. Ore ake pee ayier oloshoro imagine naa olatumutakine duo naitobiru neitu sii nanu anya ai toki amu meetae tenaduo ang eiking'a endaa netii inkishu kake memiri menyae. Naa keya ake duo naok nipotoki enkitok eare. Emeetae naaduo embotor duo pii neetae ena nasujita embotor nipotu ena nasujita embotor. Orkiti oshoro taatoi otelekua nipotu ake nejoki tooko. Neok ake etoni naton sii nanu nadumu emoti narok aipang'ie aya aya enkaji ai amu ore apa ele oirragita naa keeta apa enkaji enye openy. Keeta apa enkaji enye ninye openy. Naa tenemiri enkiteng' namiri enkolong' amu kepuoi taa aamir enoshi kata taa kemutae. Enkang' naa keisik ildiain tolameyu. Ore naake pee emiri entoki namiri enkolong natimiraki neyauni ena daa pookin nepiki ena aji ele tasat. Lele kakuyia. Ee. Ore ake pee epiki neeku taata ebaki nabo itayuni nigiligili intae irara are. Naa ore ake piigiligili naa lazima piiyiaraki pee enijo aiting'ie enkurma neeku etisipa amu iting'o amu kiteyiaraka. Kake enitu ade iyiaraki nijo aiting'o miata bahati. Lazima piiyiaraki. Lazima piiyiaraki. Nelo taata aikunari nejia. Ore tenkata olameyu tenilepu nkuti ale nitelekua naa ninye iyaki pookin. Nidol taa taata iyie. Niyaki ntasati pookin? Ipae imurutokinono ake irara irpukurtok le kule. Ajoki enkerai yeyio ketii enakop inyamalitin. Nikireu taa taata ina garri nitoki aaku ekeeku keetae iyekai olchambai amu ijo keunishoi apa tina kop. Nitauni iyekai are naaji nanu naun, nanu naipalilia mpaka kenya neeku. Naa ore adake peewoku ena daa neeku bahati teninosa aikimpimakini enaa olchani. Kake itumutakino iyie itijipa apa kake etaa ekimpimakini. Nenya ninche. Kai etiu kenya ake ninye enaa enayieu kake ekimpimakini iyie. Wah! Nelo naa likae neeku naa kailim iyekai are naipalilia ometaa kenya. Ore ake peoku basi naajokini talama taa taata maitobiraki iyie aisho enaa enikiyieu. Neeku taa taata kitayuni ake. Ore tenijo ajoki kaitobir amu aidip. Meetae miwol toi. Ore tilo tasat apa miwol mijo ninye nyiny. Esipa omesipa. Teniwol ade Teniwol ade itii enkop. Itii enkop. Kenya naa ore keya ninye nikinepuni ake duo igira airrugo alepisho itii enkop. Nimiyiolo tenijo ajo kainyoo ataasa ene ekakijo pias. Nining'o siyie ina mateso naba nejia ormaasai. Sasa Yani ekiar ake entasat meeta entasat. Ne ekiari ake meeta enitaasa. Ore piijo ajo kainyoo naa ekijokini ekakijo pias. Nadumunye naa nanu neeku naa keya naa niimaa duo engoloto niimaa enyamali otadua ajo etabayie musho. Ii einyale ena pii. Ore eniko apa ntasati ormaasai naa keisik aing'oru msaada toorkulie tung'anak. Alo duo tenaa ore tenakata mpapa lino tenaa olorgilata lang' arashu tenaa orpayian orisi ompapa nakwetiki paalotu maatomitu. Naifaa naalo naa kalo nkang'itie nalo maatomituni naarikuni nkakeny neponunui airorie nemening'. Nalo taa taata omaisiku likae kekun naisik nalo enkop ang'. Netoisho? Atoishe, atoishe entito, entito nabo. Atobiko naiu entito nabo. Niasita ake nena siaitin pookin ira entuaa? Kai etiu, ore ninye ara entuaa kaloito ake shoo, kaloito ake irkeek, kaloito ake ailimisho, meeta entoki nemias. Ee airemisho, meeta entoki nemias. Meeta ata nabo. Naa ekiaritae taake ata iyata ilo aroi. Meyieuni neyiolouni ajo kenkae hali itii. Naiteseka naa aikunaki nejia. Naiteseka aikunaki nejia omatoiu ena tito entito ai edukuya. Atoishe taatoi naiu entito edukuya tina ang'. Ore ake naake paiu ena tito ai edukuya, eyieu aya olameyu tiatua aji. Nabik ilapaitin okuni kake enajo aipang'u ake ajo enkoriong adung'o tenkaraki olameyu. Meeta oltung'ani likintotito? Meeta, etii kake meetae endaa nanyae. Oloshoro eyieri laa ore saa sita mekure duo iyata tenkoshoke. Ai miata. Amu meeta entoki napiki ele oshoro, ekiyiarakini ake duo iyie nikinchori enaa oldia. Niok naa amu kainyoo ias. Ore enkerai neng'asi aajo keeta mampaleo enoshi ake moyian naji ake mampaleo naata ake irmaasai. Kumbe mee mampaleo eeta enkerai olameyu ake oinosita. Esumash. Esumash ake namutita iyiook. Nadumunye likae naisik aata lelo apaitin okuni. Naa toonkejek alo. Wah! Nina nanu. Tiaji toloitoktok mpaka Toormatapato to loodo kilani. Nadumunye nalo tenkoitoi nalo naim osero naa ore ewueji ajo nalo airrag naa ewueji netadoyiorie enkolong. Inkang'itie ning'oru? Inkang'itie ake nanu bora ake ninye mainepu, mainepu enkang ore ina saa etadoyie enkolong bora ake nanu metaa aamutiki ake ninye ata enkang nadolta. Naa mayieu nayiolou ajo keniai. Bora matijing'a airrag paa kenyiki paalo. Nadumunye nalo, nalo naim enkoitoi nalo, nalo nemeeta entoki nikinosa ore enoshi ata enkang naimayie aok enkare etaa duo amut enkure. Nanapita ake enkerai tenkoriong nemeeta entoki naishorita. Ore paimaa ena ang ijo kainepua amu ketii ore toi kweli ore iimarita nchidai atiaka naai ake ketii enkito mikosi nemayiolo ening'ua. Ore ena ang natijing'a aok enkare nejo etii enkiti rripiet natii ijo kebore nkituak naa nkiri inositae. Paijo keji enchoo ena omoni enkiti kirng'o minosa. Yani ikidolta ake nchidai te pooki wueji. Ore ena enking'asia ake aajokini totona telde oip iyang'iyang'ayu piitumoki ashomo. Ninositae maata taa irmonko ninositae inkiri nemetii dii kata najo enchoo ena omoni enkiti kirng'o naikaja naonyu peelo. Nalo nanu aton toloip nalo aboitare enkiti kerai naibung'ita enkerai e ng'otonye ajo nashomo duo nashomo ng'otonye enkare. Najoki mama nchoo ena kerai ino kuna ale ena kerai metooko metooko amu Enkae tasat. ijo keeta esumash. Enkiti kerai ake natonita toloip. Emalaika ake naimua Enkai. Ee tesipata. Najoki amaa mikiarr nini lino? Nejo meeta enejo amu tenelotu tenakata naa kajoki ake ekikuna aja ekeisho enkerai kule. Najoki oo sawa nchoo naa naisho tesiote. Ore eokito enaduo kerai kuna ale neok ake duo ometanang'a. Siote nara ake etoijoyie nenang'u. Woi enkerai. Nenang'u tenkaraki ake duo aawa duo ajo nanu ahomo duo tosero ometaa kejo adung' enkerai tau. Enkai ake naimua ena nkae kiti kerai. Enkai ake naimua ina kerai tesipata amu ajito ake sinanu Enkai ake. Enkai apake naimua ina kerai. Naisho ena kerai naitoki ajoki nko enkena enkae siote nabo natelekunye nchoo amu mekure naake ninye eeta kunda tenkoshoke. Naisho enkerai kule nainyototo najoki tapala mashomo nanu amu alo nanu amu eton adala enelakua. Nainyototo alo najoki noo yeyio sere nejo ayia. Naim enkoitoi eton oshiake agira aing'asiakino ina toki o tenakata. Naa irmaasai taa. Naa irmaasai taa. Naing'asia. Ning'asia amu ijo mee nejia etiu. Naing'asia amu mee nejia oshi etiu irmaasai. Kake ketii naa apa entoki nagira agilunore olakira lino. Ketii apake entoki nagira nanyokita ake ajo ainyal. Kake eton ake nanu ajito Enkai apa nagira aas kuna baa pookin. Naisik nainyototo naa nalo. Naitoki aibung' enkoitoi nalo, nalo, nalo omeshomo taa taata ainepu enkang' nashomo amutiki. Nalo nalo aton teboo ena ang'. Ashomo taa emuto. Ijo olameyu apa inakata oleng'. Neeku etii apa ntare nashomoita enkare naa kimutie amu kelakua enepuo enkare neeku noo saa sita enkewarie ade eponu. Nabaya ena ang', ore ake paabaya ena ang' ijo ketii enkaji nabo sapuk naijo kemanya iltung'anak kumok, intasati kumok. Naijo ore kuna tasati naa inorpayian obo. Nijo ketiu enaa kikarsis ele payian. Ore naake peeku ina, nalo nanu nalo aton toloip. Akairorokisho ake nagira aton teboo, naton teboo. Meeta taa entoki naang'amaa, maang'amaa taa nena kituak, meetae enkitok nabo naai naang'amaa. Kepuoitoi ake shughuli zao nelo ake oltung'ani ewueji enye nelo olikae. Naton mpaka nemisimisu saa moja. Ore ake ore eton egira ajo amirimiru, etii orpayian obo oewuo. Ore ake peelotu ele payian naa kaayiolo ele payian amu eyiolo mpapa. Naikilikuan ajoki ira eneng'ae, naliki naijo duo mekure duo aiteru atolimu ajo kara eneng'ae amu kajo kaashuki amu nejia naa apa iko irmaasai. Naliki kake atolikio ilo ina olong' amu ijo ketiu ake enaa ayiolo ake sii tenaajo aing'orr naliki. Naajoki kayiolo mpapa lino oleng naa kayiolo taake sininye iyie naa ina naaji paikilikuana ajo kira eneng'ae. Paa kai iloito? Najoki enkop ang ade alo. Neeku kaamutikio naaji tene najo ntoo mairraga ena ang. Etii enkiti tasat nalotiloito duake tine wueji ji naa enkanashe ai neyiolo papa nikira nabo paa iyiok naa nemeyioloro. Ore naa peening ajo kara enkanashe enye naa kira inormarei obo ina saa ade aewuo ang'amaa. Etomisimiso taa ina saa ade aewuo ang'amaa. Kuji itejo ira naaji eneng'ae ene fulani oo ira taatoi enkanashe ai naa kayiolo taa nini lino ayiolo mpapa lino paa mayiolo naa iyie. Karibu ina saa taadoi apuoi aajoki karibu. Najo nalo nanu najo misisi Enkai amu etii ake ninye tenebo nanu ata duo. Miyiolo apa Enkai inakata? Mayiolo, mayiolo Enkai kake eji kelioyu kainyoo piibala Enkai oleng esaa nitii abori oleng? Amu ijo kibala naa ketaana Amu ketejo naa ninye ororei lenye ore itii atua enkima naa katii atua. Kake etii taa, etii taa kweli. Nadumu naake nalo aji nalo nelo ayierr endaa amu eton meetae shai amu ntare ade eenyuni naaponu saa sita peeyieri shai. Naajoki ilepaki ena rruat yeng'iyeng'ayu mateyierisho. Paa kirura naa oltung'ani oota esumash, ore ninye enkima nainosita enkoshoke meetae tenkop. Nalaikino airurayu, eirure ninye amu maagira ake aibibi, nirura naa ninye. Nalaikino nanu airurayu, katonita ake agira ake aibelibelekenya atala amani kake agira naake ninye aipumzika. Neyierr endaa neidip naisho. Ena daa ake ainosa eitu ninye aning'u pairura. Nairura ake duo natiu enaa enatua. Ore ade peebau kuna tare saa sita peeyieri ena shai, naa ore paalotu ena tasat ainyioyieki naa kajo nanu kejitoi inyi taa mekenyua. Najo inyototo eji kejitoi eton duake aa saa sita. Naok taa ena shai, naok orkikombe obo sapuk. Ore naa paamir naijo kayieu najoki ngilieki. Amu ira taa entomononi. Akara entomononi alafu kenyor naa osesen ena shai amu atanaure duo maishu. Asi nalo nailep airura, ore tadekenya nainyototo naisho shai, naisho enkerai, naitanap nkuti ale, nanapie narikie nanapie enkerai. Nalo taa omatabai ang' enkop ang'. Ina olong'? Ee. Ore naa paabaya enkop ang' amu ekenyua naake nabaya amu aipang'a noo saa tomon aare, nalo abaya noo saa tomon aare enteipa. Ore naa paabaya najo alo etarayioki sininye yieyioo, metii sininye ang'. Kanyoo? Mayiolo, mayiolo mamaangu. Najo naa alo etarayioki sininye metii sininye ang'. Entasat kiti ake natii ang'. Neeku taa taata nanu naitoki alo ang'amu kuna kera e yieyioo tenkaji enye alo sininche aitoti amu meeta oltung'ani ogira aramat sininche. Etarayioki sininye entasat neeku kegira ake sininche atoni tenkaji narok. Najo kamaa kayewuo ainepu enkae shida? Najo kake kaisho ake ninye amu maaritae tene. Naton taa. Neitu kinkilikuan oltasat? Aikilikuana kaing'ua kaimuoi toi? Najoki mamuoi nanu osina ake lainosita. Negira taa nelo aji. Nikitoni taa nikitoni ilapaitin oopishana. Oopishana? Oopishana. Nemeeta entoki nikishuku? Kang'ae naashuku kaatayie kiti haja ore ake peeyiolou Metii oltung'ani likitusujua? Eton naa eitu asuju amu kaishorita matagolo paatumoki ashomo ataasa esiai osikiria tenkang enye. Ore naake peepik ilapaitin oopishana naasuju oladuo kokoyia oladuo kimaita. Etejo etagolo tenakata. Etejo etagolo tenakata mekure eeta entoki nemeidim ataasa. Nebau toi ore ake peebau eji neji mirori taata amu enkata edukuya. Ee taa. Nedumuni neeku taa painyototo ake najing engarri alo alo ashuko alo. Nejo inyorraa mpapa lino? Shee ninye naa ojo mirori amu enkata edukuya. Mirori amu enkata edukuya kake shomo tapala enkerai nejia taaduo eji. Nitudung'o taa iloshon ooba nejia aa iloito aing'oru eretoto. Nashuko alo apa naa ore peekenyu baada oonkolong'i are naoshi meshomo osarge enkop. Nemeeta taata enataasa. Aajoki kainyoo apa piishomo? Aa eji eshomoki olchamba, etii olchamba irpaek, nitaini irpaek, nitauni irpaek imiet le mpeku. Neiki taa taata teshumaroto enkaji ai. Ore taa ena siankiki kiti naa aiwuapiwuapaa duo apa ninye ntokitin. Ore nairoro nanu esikiria nalo nanu enkare. Ore taa paalo enkare ajo neponunui naake matii nitauni orpaeki obo sapuk duo alang irkulie. Ajo nelo ninye oltung'ani ohewa nelo alo apej anya nitaas enayieu. Hee ore naa nanu paabau ore eton eitu ninye ajing'u ang' naa kaikilikuani ajoki kanyoo piiwa orpaeki. Najoki nanu amaa taata amu nena nanu naing'ua orkeju te sikiria paa kishoki ninye maishu tenkutuk kilome. Etii eng'udi osesen. Etii eng'udi elukunya eshomo osarge enkop. Woi kanyoo taa ataasa, ekakijo pias. Naa tushuku ake ilo paeki. Kalo tiai naa taashuku kaata? Miata. Asi ajoki enanyor Enkai naimaa taa nena shidai napon abik aimaa ina nyamali naitoki atum enkayioni. Ore naa ore taa taata kitii ina harakati ore pee kipuo ore etii esiai nataasa nemees oshi enkitok tenkop ormaasai kake ataasa nanu. Kakwa nena? Ashomo ore eetae apa tenkop ormaasai ilchorroi eme keturi apa ilchorroi toonchembei nenang'aa ilewa. Ore naa amu eesitae naajoki taasa siiyie. Piilo aturr ilchorroi? Epae naturr olchorro enaa olee naa naturroyie omatayiolo. Ometaa kayiolo ake sinanu atanang'ai kabisa enterit tenchembe enaa olee. Nanang'aa kabisa. Kai naa aikunaa nkitanapat. Ore naa peelusoo ina nitoki aaku ore lelo shorroi ekepuoi oshi iltung'anak amu ore tenkata olameyu naa keasuru. Neeku taa taata kidikidiko karibu iltung'anak imiet naa nkariak enang'akinoi enang'akinoi ometabau Naa iyie ometabai ade ade nalo empeut. anang. Naa katii sinanu ilojing orkereri anang'aa enkare. Naiteseka taa aiko nejia, naiteseka aiko nejia, ajo maeu ajipayu. Naeponu ajo naaponu kuna siaitin naajing. Nalotu naa namuoyu naatiru orgoo oleng, naatiru erishata oronyi, namuoyu oleng. Ore naake paamuoyu, maariki naa sii sipitali, kaing'oritae ake. Ijo ore enkolong nalotu arum naa kejo, entapalaki ntae amaa duo tenaa enkata apa siininye naye, emee naata emee naa kenya nemibooroyu ti keeya. Weh! Ee taa. Koltung'ani kweli likinyorr ilo? Naimaa taa ina shida, ina nyamali, naimaa ina nyamali omainyaaki aisik alo. Atejo ore taa aimarita nena Nintoki ake shidai aisik alo pookin, toonkejek? Toonkejek taa ake alo amu kang'ae naa naata engarri. Ore naa paimaa ina nyamali nalotu aitoki atum, ore aimarita nena shidai naitoki alotu atum enkayioni. Najoki olaitoriani, Enkai ore taa amu kinchoo, indipa kindipa naake aishoo, nchoo naa eeku olayioni. Naa kening oshi Enkai enkomono oleng. Kake mayiolo duo nanu tenaajito kairorita ake nanu. Neeku taa taata ilo ayioni. Naisik naa, naisik ara entua ilapaitin okuni. Ore naa paisik nalo naa najo alo sinanu alo inya etaarayioki ake tena Mama. entasat. Yani ijo keesa kuna tokitin. Ee ijo keesa the same. Enyaakaki ake sininye aaraa. Ore inakata nidurra pii onkera enyenak nelo sinye amany inkang'itie ormaasai ake te kunden nelo taa taata aton aisiayiaki inkera enyenak tinewueji. Ore naa nanu paalo naa kashomo ake, kashomo ake najo nalo nanu direct enkaji entasat. Ore naa paalo nikipuo naa duo aiteru nkibaruani apa duo esidai. Kainyoo naa kinyaita? Nira entua. Nara entua. Lakini hiyo haijalishi. Nemeeta enetejo mpapa lino. Kainyoo meeta ore entoki nayewuo ajoki amu ijo ninye ore paisiku naijo kamoimoi. Ore naa keyieu ake nelotu ajo kaa kaiyewuo abaikisho anaa iyewuo ake piishuko. Najoki akayewuo toi naa magira ashuko meeta sii oltung'ani layewuo abaiki. Oh itejo apa mekure ishuko? Airuko iyiolo naa ajo ore ore enaa enagira aloolo alo nashukunye alo nashukunye amu mee enkolong nabo nataisika nemari. Ore naake aloito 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 aagira ake elukunya aendelea abolibolo. Egira ake elukunya aendelea abolibolo. Najo omayeu najo ayia etaa kalo ake taata nemashukunye naa kalo onkera ainei naa kalo aton aisiai kewon. Neeku nilotu entito ino? Epae ore naa enakata enakata tenakata nagira ainosu ina isikua najo alotu etaarayioki sininye maate nelo enkae ang onkera enyenak nalo sinanu aton tine wueji. Eton naa itu ariku eton aa ena kiti tito ake aata amu etii naa enkayioni enkoshoke ilapaitin okuni. Narik naa enkerai nikipuo atoni tine nikidong inkuk meeta entoki neitu kias nikidong inkuk naa kakipuo apurru irkeek amu keeri iyiok amu mikiata olchamba oji olalang neeku ilo akeyie nilo olitoomonuo olitupurruo ina maisha taa apa etiiki inakata. Nikidung inkuk nikishet inkibandani kuna oo sokonini meeta entoki neitu kias. Namirr enkare tenkoriong namirr omaatiaki ena anashe ai ena maoi ai tapala kenya enkare amu itashala netaa kakijip. Amaa tenkoriong naake amirr amu maata osikiria. Ore kulo shorroi naa keya neji kimbooki iyiok aarr amu ile iking'a neeku ekipuo aapurru enkare teipa nikipuo aomonu dama nikiponu apurroo teipa amu enkare namiri naa. Naa olameyu metaa mekure ishooritae enkare. Nikiimaa taa ina shida naimaa taa ina goloto omayeu ajing aji. Kadamu ajo ore olchani obo sapuk laturoyie naa katuroyie ake teipa naisho saa kumi na moja ya asubuhi. Olchani opeji? Olchani opeji loonkuk. Naing'ua taa taata ninye maate epejito ilo ajo ina toki aitotiyie iwikii are. Naa enking'asia amu ore paashalu nashomo aiturrur intasati emurua najoki nena nanu natashala nemaata toki. Nemaata oltung'ani laing'orita, maijalie enkang apa nayamita, nemaijalie enatoiutuo aa mpapa, kaomon naaji intae enchoo ake paajing aji, ou akeyie oltung'ani ata enaa enkilo esukari, iyakaki akeyie enkiti toki naigutie nyoo, naigutie nkolong'i. Metii ninye enayawua kumi, ketejoki ake sawa negirai. Neitu ninye eponu? Metii ninye enayawua tano. Kake ijo ashe Enkai amu aishoo ake afya. Ee. Ashu atoisho ake esidai amu mee te sipitali ninye nanu atoishe tiatua aji ake atoishe naa katoisho ake esidai naton nelo ayiaki nena kuti toki ina kiti toki ake ninye natum teipa bora ake ninye metaa eitu kipukoo kake naishoo Enkai afya tine wueji. Ewiki taata ake atobiko nebau oladuo moruo paasuju. Matang'as abaiki ine wueji. Wow! Olaing'urani le Mary Supet Show itoning'o such an emotional story itoning'o imbaa kituak arashu imbaa nairoshi naimayie esikia Enkai. Kumbe ore ilo akira lenye naa kegira apake Enkai aitobir aitobir. Itoning'o nena baa pookin. Iking'as aidip taata tine wueji agira ake aomon subscribe nkomenta kainyoo inoto tena tena shakenisho ena sikia Enkai part one. Part one taake ina. Kigira aponu apuo ore enda nkae wiki naa kaitoki ayaki nyoo part 2. Mikitamayiana Enkai oleng Mary Supet Show inspiring lives. Mary Supet Show, inspiring lives.